Yamin kay, musta mo yung mga sumative dito paglas, mga assignment. Maura gagawin ba? Tuwarag to 3 ug 4? Ha? 3 ug 4 Study, balik na, more study. Oo. Ang ing ong-ong. Ang ing ong-ong. So, Kani. bang bing bing bong bong. Bang bing bing bong bong. Mo ni bongbong ni bongbong. Kani. Sang sing sing song song. Sang sing sing song song. Sang sing sing song song. Kani, minggay. Ma mi mo ma mi mo Nas. za zi zubu zu za zi zubu zu. Very good. Sakto ra pa? Oh, kasakto kay dito ka ipulit kas unggoy sa Sibuso.